E ngā waka, e ngā iwi, e ngā reo, tēnā nō tātou. E ngā mate e hinga mai nā i tēnā pito, i tēnā marae, kua hui rā koutou i te rā nei, haramai, haere. Haere ki Hawaiki nui, ki Hawaiki roa, Ki Hawaiki pāmamao, haere, haere, haere. Ko Hinemoa rāua ko Tūtānekai, he tupuna e rongoanuitia ana e te ao. Ki te ao Pākehā, he kōrero pūrākau, he kōrero noa iho. Engari ki te ao Māori, inā rā ki a Te Arawa, he kōrero tapu, he kōrero rangatira, he kōrero whakapapa. E tui ai ngā pito o te roto e takoto nei. E te iwi ko ā tātou kaikōrero, ko Te Hiko Hohepa, ko Te Hare Wi Kingi. Ko Hinemoa rāua ko Tūtānekai, he ingoa e rongoanuitia ana e te ao. I heke mai rāua i a wai? Ā, you know, me, me whakapapa mai au i a Tamatekapua. Ko Tamatekapua te tangata o te waka nei a Te Arawa. Nā Tamatekapua ka heke mai, Kahumatamomoe, Tawakemoe Tāhanga, Uenuku mai Rarotonga, Rangitihi, Tūhourangi, Uenuku Kōpako. Nā Uenuku Kōpako ka puta ko Whakaue. Nā Whakaue, nā ko Tūtānekai. Nā Uenuku Kōpako anō ki tana wahine tuatoru, a Tāoi Te Kura, ka puta ko Hinemaru, nā Hinemaru, ko Hinemoa. Anā, ka kite mai koe, ā, he tungāne, he tuāhine, he tuahine tonu a Hinemoa rāua ko Tūtānekai. Ā, inā rā a Whakaue rāua ko Hinemaru. Ana, he tama a Whakaue nā Uenuku Kōpako, he tamāhine a Hinemaru nā Uenuku Kōpako anō. Nā, koinei tā tō rāua nā whakapapa. Engari tētehi kōrero anō, Te matua ake o Tūtānekai, ana ko Tūwharetoa. Ko tērā tupuna o tātou i heke mai i a Ngātoroirangi. Nā, ko Ngātoroirangi te tohunga o te waka nei a Te Arawa. Tētehi wā e noho ana a Whakaue i runga i te motu nei a Mokoi. Nā, ka moe i tana wahine ko Rangiuru. A Rangiuru, nō tērā o ngā tūpuna, nō Tia, nō Tapuika. Ko Rangiuru hoki he wahine tino ātaahua. Hoi anō i tētehi rangi, ka haere a Whakaue, ana me, me ana tāngata ki te hopu manu, ki te mahi kai mā rātou. Engari ka ngaro atu e hia kē ngā rā, ngā wiki pea e ngaro atu ana. Ana, koirā tonu te wā i tae mai ai a Tūwharetoa ana ki koneki, ki, ki Mokoia nei. Ā, hoi anō ki te tirotiro i wana whanaunga, ā, i tana pāpā a Whakaue. Ana, ko, ko Rangiuru rā i te kāinga. Hoi anō ka noho, ā, te tupuna nei a Tūwharetoa ki te tatari atu ki tana pāpā, ā, e hia nei kē te roa e tatari ana. Hoi anō i te wā e tatari ana ana, ā, ka hua, ā, ka kite atu i a Rangiuru, te ātaahua o te wahine, ā, kāre i roa, ana, ā, ka noho tahi rāua. Pērā i te tāne me te wahine. Ā, i te hokitanga mai o Whakaue i wāna mahi hopu manu, mahi kai mā rātou, ana kua haere kē te tangata rā a Tūwharetoa. Ā, hoi anō kāre i roa ana ka kite ā kua hapū te wahine nei, a Rangiuru. Ana i āhua uaua tana whakawhānau i tana tamaiti. Hoi anō i reira ngā kuia, ngā koroua, ā, e whakapapa ana, e, pērā, koirā rā te tikanga. Nē, ka whānau ana te wahine te tamaiti, e tana tamaiti ana ka tīmata ngā whakapapa. Hoi anō ka whakamapa mai rātou, ā, kia whakaue, ā, kia puta ana ko te tamaiti, ana kāre e puta mai. Nē. Hoi anō ka haere atu wētehi o ngā kuia kia whakaue e mea atu, ā, me whakapapa mai pea koe kia, i a Tū, ki a Tūwharetoa. Ana i te whakaheketanga mai i te whakapapa, kia whaka, ki a Tūwharetoa, ana kātahi anō ka puta mai te tamaiti nei. Ana i mōhio ai rātou ana nā Tūwharetoa kē te tamaiti. Hoi anō i te whānautanga mai o te tamaiti, ka kī atu a Whakaue ki tana iwi, Te tamaiti nei nāku. Ana, i noho pērā. Engari, a Te Arawa katoa i mōhio, kāo, ehara. Ana koinei te wā, koinei te take. Kāre ngā mātua o Hinemoa i pai kia moe tō rāua tamāhine, ana i a Tūtānekai. Nā te mea ki a rātou, ana he pōriro kē a Tūtānekai. Hoi anō. Ka tupu ake a Tūtānekai rāua ko Hinemoa. Tūtānekai, ana i whānau mai ki runga i te, te motu nei, a Mokoia, me wana tuākana i mua i a ia, ana ko Tawake Heimoa, ko Tūteaiti, ko Ngāraranui, na kātahi anō ko Tūtānekai. Ana i muri mai i a Tūtānekai ko Kōpako, ana, me tō rātou tuahine, a Tūpaharanui. Ana, e ono katoa ngā tamariki a Whakaue, rāua ko Rangioro. Hoi anō ka tupu ake a Tūtānekai, he tangata toa i roto i ngā pakanga a Te Arawa. Pērā anō a Hinemoa, ana i tupu ake tērā tupuna wahine, ana ki Ōwhata. Ko tērā te marae i noho ai rātou me ana mātua. Ko Tūhourangi te iwi e noho mai ana i reira, i Ōwhata. Hoi anō ka tūtaki rāua ki a rāua i roto i ngā huihuinga a Te Arawa, i runga i ngā marae maha o Te Arawa huri noa te roto o Rotorua. Ana i reira, e, ka pai rā rāua ki a rāua. Ka aroha rāua ki a rāua. Ngā kōrero a o mātau na kuia koroua, karekau he kōrua, he kōrero. He titiro noa iho rāua ki a rāua, engari i roto i wā rāua nā titiro, ana, ana e piri ana rāua. Nā, Hoi anō, i kite atu wētehi o rātou o te iwi, oh, kāre e pai ana tēnei, ngā mātua o Hinemoa. Ana ka mea atu ngā mātua, e kaua rawa koe e whai atu i te tangata nā, hei tāne māu. Ana, koinei rā te take ki a rātou, ana, he pōriro a Tūtānekai. Engari a Hinemoa, oh, he tino puhi tērā wahine i roto i tana iwi a Tūhourangi. Nā, uh, hoi anō, kua kaha rawa rā te, te aroha o te tokorua nei ki a rāua. Nā, me Tūtānekai, i a ia e noho ana i koneki, ā, he kōauau tāna. Hoi anō ka noho mai ana i runga i tana, i tana whare, ana i runga ake nei, i te taumata nei, ā, ko Kaiweka te ingoa, ā, otirā ko Kaiweka katoa te ingoa o tēnei wāhi nei, ā, te waiariki e, e tau nei. Kei runga i te pae o Kaiweka, te pā o Kaiweka. Nā, ana koinei te mahi a Tūtānekai. E noho ana a Tūtānekai i runga i te motu nei, rātou ko ana mātua me wana tuākana. Ana i ngā pō, ka whakatangitangia ia i tana kōaua. Rāua tahi ko tā tētehi hei taina māna a Tiki. He kōauau tā Tūtānekai, he pūtōrino pea tā Tiki. Ana ko rāua tahi e whakatangitangi ana i wā rāua mea nei, ana e ngā waiata kia rongo ai a Hinemoa. Nā tētehi te, te kōauau a Tūtānekai, nō te whēua o te ringaringa matau o tētehi tohunga. Te tohunga nei, ā, i konei anō hoki e noho ana. Engari i tētehi wā e karakia ana te tohunga nei, ā, te āhua nei i hē wana karakia. Ā, ka mea atu te matua o Tūtānekai i a Whakaue, Ira, te tikanga, nā te mea kua hē ngā karakia te tohunga nei me patua, ā, kia mate rawa. Nā, engari kaua e heke te toto. Ā, ka whakaaro ake a Tūtānekai me pēhea te patu kia kore ai e heke te toto a te tohunga nei. Hoi anō, ka, ā, pēnei rātou, ka, ka haria e rātou te tohunga nei ana ki runga i te wai. Ana, ka, ka rūmakitia. Ā, ā, ka toromi ana ka mate. Ā, ka whakahokia mai, ā, ka tanumia. Ā, ka tae ki te wā, ā, mōhio tonu rātou, ana, kua kore te tinana, te kiko o te tinana, ana, ko ngā kōiwi anake. Ana, ka, ka hahungia ake anō e rātou, ana, ka tangohia mai te whēua o te ringaringa matau o te tohunga nei. Ana, ko tērā, ana, i mahia mai e Tūtānekai he kōauau māna i te, te kōiwi o te tohunga nei. Hika. Ana, e kī ana ngā kōrero, karekau he kōauau e rite, e rite te, te reka o te tangi, ana ki te kōauau nei. Ana, koinei te kōauau a Tūtānekai. I a ia e whakatangi ana, ana, e, e rere atu ana i runga i te moana tae rawa ki, ki Ōwhata. I reira nei a Hinemoa e, e noho ana. Ana, kai reira a Hinemoa e noho ana i runga i, i tana kōhatu, he kōhatu kai reira. Ko Iriiri Kapua te ingoa o te kōhatu nei, nā, kia pai ai tana titiro mai ki Mokoia, whakarongo ai ki te tangi o te kōauau a Tūtānekai. Nā tēnei anō hoki, kua kore a Hinemoa e tau. Kua pīrangi kē ki te haere mai ki a Tūtānekai. Eke, kua wera te poho. Āe, āe, koina. Ana, me te āta titiro anō ngā o tana iwi ki a ia, tō rātou mōhio anō, oh, ka oma mai pea tā rātou tamāhine ki te tangata nei. Ā, hoi anō, tatari rawa te wahine rā, a Hinemoa, ana kia, kia pōuri, ā, ana ka, ka haere huna atu ki te wai. Ana i haria atu hoki e ia wētehi tahā, kia pai ai tana kau mai ki koneki, mā runga i ngā tahā nei hei, Hei hari mai i a ia. Ana ka kau mai a Hinemoa i te pō, ana ko te kōauau a a Tūtānekai te tangi, ana hei ārahi mai i a ia ki koneki. Ā, ka kau, ka kau, ana ka tae mai, ana ki te waiariki nei. Te ingoa o tēnei waiariki ana ko Waikimihia. Ana i konei, ka noho a Hinemoa ki roto i te wai nei, ki te whakamahana i a ia. Inā rā, kua, kua mātau, kua makariri hoki tana kautanga mai. Ana i a ia e noho ana i roto i te wai, Ā, i taua wā tonu, ka mea atu a, i roto a Tūtānekai i tana whare, ana i runga ake nei, ko Kaiweka te ingoa o te wāhi e tū nei tana whare. Ā, ka mea atu a ia ki tana taurekareka, tana mōkai, Ā, me haere koe ki te tiki wai mōku. Ā, ana ka haere iho te tangata nei, ana te tahā i roto i tana ringaringa. Ana i konei tonu, ā, tīkina mai e ia te wai, ana i a ia ka tīmata ki te hoki ki te whare, ā, ka kite atu a Hinemoa. Ā, nā, karanga atu a Hinemoa, ā, ā, hōmai he wai mōku. Ā, kai te hia inu au. Ana ka haere atu te, haere mai te, te mōkai rā. Ana ka hoatu te tahā wai ki a, ki a Hinemoa. Ā, ka unu a Hinemoa. Ā, ka mea atu a Hinemoa, ā, e hari ana koe i te wai mā wai? Ana, ka mea atu te, te mōkai nei, o Mā Tūtānekai. Ā, i te rongotanga o Hinemoa, hei te ingoa Tūtānekai, ana, ka, ka, ka porowhiua atu te tahā nei ana ki runga i ngā kōhatu o te wai, ana, pakaru ana. Ā, ka hoki atu te tangata nei ki a Tūtānekai, ka mea atu, O, hōmai anō he, he tahā, kua pakaru tērā o ngā tahā. Ana, ka hoki mai anō te tangata rā, te tiki wai anō, ā, ka kite atu anō a Hinemoa, mea atu, Oh, hōmai anō he wai māku. Ā, ana, ka, ka hoatu anō e te tangata nei, ana, pērā anō, ka mutu ana te unu, ana, ka porowhiua anō e ia ki, ki runga i ngā kōhatu nei, ka whiua atu. Ā, nā, ka hoki atu anō te mōkai ki a Tūtānekai, ka mea mai, ka mea atu a Tūtānekai ki a ia, Ā, he aha tēnei? Ana, kātahi anō ka whāki atu te tangata nei ki a Tūtānekai, Ō, he, he tangata kai te waiariki, ā, nāna i whiu tō tahā, ana, kua pakaru. Ō, ā, ana ka pukuriri a Tūtānekai, ā, kuhuna e ia tana kākahu, Ā, ka mau ki tana taiaha, na, ka, ka haere iho. Ā, karanga mai ki te tangata i te ro, i roto i te wai, Ā, kai hea koe? Ā, ka patua koe e au. Ā, hoi anō, ka kite atu. Engari kāre, nā te pōuri, kāre i mōhio ana ko Hinemoa, ko Hinemoa tērā. Ā, Ina ka peke mai a Tūtānekai ki roto i te wai ana ka pā atu tana ringa ki a Hinemoa, ā, me te kī atu, Ko wai tō ingoa? Ko wai koe? Ā, hoi anō ka titiro atu a Hinemoa ki a ia, mea atu, Ā, ko Hinemoa rā. Ā, ko Hinemoa ahau. Āna i te kitetanga a Tūtānekai, ā, ka, ka koa rawa atu rā. Ana, i reira ka awhingia, ana, ka taupokitia ki tana kākahu, ana, ka haria ki tana kāinga, ki tana whare i runga rā. Ā, ka moe rā. Ana, i te ata, kua maranga kē ngā tāngata katoa o te marae, o te pā, ki te mahi wā rātou na mahi. Ā, ka mea atu te matua a Whakaue, Oh, kai hea Tūtānekai? Ka mea atu tētehi, Oh, kai te moe tonu. Ka mea atu a Tūtānekai ki tētehi o ngā mōkai, Haere koe ki te titiro. Kai te mate pea. Nā te mea, koia tonu te tangata tuatahi maranga ake i ngā ata. Ā, ka haere atu te tangata nei, ka titiro atu ki i roto i te whare, ana, e takoto mai ana. Ā, ā, e whā ngā waewae. E, e, tāna ki te, ana, i raro i ngā, ngā whāriki. Ana, ka oma atu a ia ki te, ki te iwi, mea atu, Ō, e, e rua kē rāua e takoto ana i, i tō rāua moe. Mea atu te pā, oh, me hoki anō koe. Ki te titiro ko wai, ana ka haere anō te tangata nei, ana i tana hokitanga atu anō, ana kua maranga ake a Hinemoa. Kua rongo hoki i te haruru mai o te tangata rā. Ana ka kite tonu atu te tangata, oh, ko Hinemoa. Ana ka, ka rere atu ki te, ki tana, ki tana iwi anō. Ā, ki te mea atu, Ō, ko Hinemoa, ā, te wahine i roto i te whare rāua ko Tūtānekai. Ā, ka koa rawa atu te matua a Whakaue. Nā, ā, nā, kua kite mai, ā, te iwi, ā, i a, i a Hinemoa, ā, ka koa katoa rātou. Engari ko ngā tuākana kē o Tūtānekai, kāre i pai rātou, nā te mea ko rātou hoki wētehi i hiahia ki a Hinemoa. Nē. Ā, me te mōhio anō, ā, nā te mea i moe tahi rāua, ana, koirā tonu te hononga o te tāne me te wahine. Nā, ka noho a Hinemoa rāua ko Tūtānekai ki runga i te motu nei. Ka whānau mai wā rāua tamariki e rua, ko Te Whatumairangi, tō mua ka rere ki muri ko Tamakuri, e rua wā rāua tamariki. Ana i tupu ake ki koneki. Engari ngā tuākana o o Tūtānekai, i haere kē rātou ki ki Weriweri marae noho ai, ana ki Puhirua. Engari nui tonu te wā i haere ai a Tūtānekai rāua ko Hinemoa ki reira, ki te torotoro ā, i te whānau, i ngā whānau e noho ana i runga i wērā marae. Ā, kei te tuawhenua rā, kei, kei Te Awahou, kei Waitetī, ā, wēnei marae. Ā, nā ka tupu ake ngā tamariki a, a Hinemoa rāua ko Tūtānekai, Ka tīmata te haere ki waho, ngā pakanga o Te Arawa ki a rātou anō, ka haere. Hoi anō tēnei tangata tū tānekai, he tangata āhua nanakia tonu. He maha ngā wā haereere ai a ia ki te, ki ngā pakanga. Ana ka, ka hoki mai. Ā, hoi anō, ā, ka whakaaro rāua ko Hinemoa, ana me haere anō rāua ana ki tētehi marae noho ai. Ana i wehe atu rāua i Mokoia nei, ana ka noho mai rāua ki te marae, te ingoa o te marae rā ko Te Whetengū. Ana kai runga i ngā hiwi o Tihiotonga tērā marae. Ana ko tērā tētehi marae tino tapu, tapu rawa, ana i roto i a Te Arawa. Ana i noho rāua ki reira. Ā, i noho rāua ki reira nā te mea āhua tawhiti atu tērā marae. Ā, ngā, ngā hapū katoa, ā, e whaiwhai ana i a Tūtānekai i runga i wāna mahi, ā, haere ki roto i a rātou ki te whakararuraru i a rātou. Ā. Ana ka tīmata rātou ki te whawhai ki a rātou anō, ka mutu ana te whawhai, ana ka whakaaro, nā wai, he aha tātou e whawhai nei? Ana, ana, ko Tūtānekai rā te take, ko ia te tangata. Ā, engari i a ia e noho mai ana i te whete ngū, ā, he āhua tawhiti rawa hei whai atu i a ia ki reira. Ana, nā reira pea i haere ki tērā o ngā marae noho ai. Ā, nā, hoi anō, he kaha tonu a, a Hinemoa rāua ko, ko Tūtānekai ki te torotoro i ngā marae o Tūhourangi, ana, o Ngā, o Ngāti Whakaue, Ngāti Uenukukōpako, ā, huri noa, ā, te Rotorua nui a, a Kahumatamomoe. Ā, nā, ko Tūtānekai, ā, kua, kua kaumātua, ā, nā, ā, tētehi o wā rāua nā, ā, haerenga ki Weriweri, tērā o ngā marae. Ana, i mate mai a, ka, a Tūtānekai ki reira. Ana, i tanumia ki reira, kai reira e takoto ana, ā, tērā pā o rātou, a Weriweri. Ā, ā, i te matetanga o, o Tūtānekai, nā, ka haere a, a Hinemoa, ā, ki roto i tana iwi a, a Tūhourangi, ana, ki Motutawa. Tērā motu, ana, kei, kei te roto, ā, o Rotokākahi. Ana, i mate mai a, a Hinemoa ki reira, ana, kai reira e tanu ana. Kei runga i tērā motu, te motu o Motutawa. Nā, koinei rā ngā, ngā kōrero mō rāua. Hoi anō ngā uri o Hinemoa rāua ko Tūtānekai, e, e, e noho ana i runga i te waka nei a Te Arawa mai Maketū ki Tongariro. He uri katoa. Te Arawa whānui nā Hinemoa rāua ko Tūtānekai. Anei te toka i nohoia rā e Hinemoa i a ia e whakarongo ana ki te kōauau a Tūtānekai. I whea o konei te te roto nei te pā i noho ai a Hinemoa? Ā, i konei tonu. Tōna pā, tana iwi a Tūhourangi, wana mātua a Umukaria rāua ko Hinemaru. Ana i konei rātou e noho ana i runga i te puke nei, e kīia nei ko Ōwhata. Nō whea mai tēnā ingoa Ōwhata? Te tangata nāna i tapa te ingoa nei a Ōwhata mō tēnei, mō tēnei pā, ana, tō tātou tupuna a Īhenga. I tōna haerenga mai ki Rotorua nei. I haramai a Īhenga i whea? I haere mai a ia i Maketū, i reira e noho ana i te pā o tētehi o wana mātua a Kahumatamomoe. Nā, ka haere pēnei mai, ka kite a ia i te, te roto e kīia nei ko Te Rotoiti, kite a Īhenga, Ā, ka haere tonu mai, ana ka kitea e ia tēnei, a Rotorua. Ana ka whakaingoangia e ia ko Te Rotorua nui a Kahumatamomoe. Ana ki tana pāpā nei ki a Kahumatamomoe. Ana ka haere tonu mai mā te taha o te moana, Ā, i tana taenga mai ki koneki ka kitea ia i ngā whata e, e tūtū ana i te taha o te puke nei. E, i runga nei e tū ana te, te pā o, o te iwi o, o Tūhourangi. Ana ka haere tonu mai a Ihenga, ka uru atu ki roto i te pā, ana ka kōrero ki te hunga e, e noho ana i te pā. Engari i taua wā, ka, kāre a, kāre anō a Tūhourangi kia tae mai i taua wā. Nō muri rawa a Tūhourangi. Engari he iwi anō e noho ana i koneki. Ko wai taua iwi? Ko wētehi o ngā uri o ngā tūpuna i haere mai mā runga i te waka o Te Arawa. Ā, ko ngā uri a Auenuku-mai-rarotonga, a Kawatutu, ā, koirā rā ngā kōrero, ko rātou ngā, ngā tūpuna tuatahi ki te ahu pēnei mai. He ingoa anō tō taua iwi? Ā, ā, ko, ko, ko Te Arawa tonu. Ā, aha. Rātou. Ana, ā, ka kōrero rātou, ana, i roto i wā rātou kōrero, ā, ka mea atu a Ihenga, a Ihenga, ā, te nui hoki o wā koutou whata e tūtū ana i te taha o te, te pā nei. Ana, ka mau tonu ko taua ingoa nei, Ōwhata, ana, ki tēnei pā. Ā, nō muri rawa mai, ana, a, a Tūhourangi. Ā, ā, ka noho ko rātou ki koneki, ā, ana me Hinemoa. Ana koinei te pā i noho ai a, a Hinemoa, ana i tūtaki atu ai ki a Tūtānekai. Hoi anō, kua kōrerotia anō ngā kōrero mō rāua, tō rāua kitenga i a rāua, tō rāua piringa ki a rāua. Tō rāua hiahia ki a rāua. Āe, āe, tō rāua hiahia anō hoki ki a rāua. Ana ko tēnei te kōhatu. I noho nei a Hinemoa ki runga, whakarongo atu ai ki te tangi o te kōauau a Tūtānekai ana i te motu rā a Mokoi. Ko te rongo, te kōhatu nei i roto kei te wai e tū ana. Āe, koinā ngā kōrero a ō mātau na kuia koroua ki a mātau, i te wā e noho ana a Hinemoa me tana iwi i tēnei pā, ā, ana, i roto i te wai, te kōhatu nei e tū ana. Kāti, ngaro katoa tēnei wāhi i te wai. Ana, āe. Hoi anō i, i mōhio ai mātou, ā, i raro i te wai tēnei wāhi katoa nei, ā, huri noa, ā, te puke e tū nei, te pā e tū nei, ā, ka keri ana koe, e, i te whenua, ka kite koe i ngā, ngā kokotā i roto i te whenua. Ana, ko ngā kākahi wēnei. E, kī katoa i te kākahi, te whenua nei. Ana, i, i mōhio ai mātou, ā, he wā E hia anō. putu te hōhonu? Oh, e, e ono putu. Ki te 10 putu, ana e keri ana koe i roto i ngā kākahi nei nā. Nō muri rawa mai nei, ō mātau kāinga katoa nei, ana he, he rua katoa, he rua wai, nē. Ka keri mātau i ngā rua nei, tae rawa ki te wai, ana, ana hei unu, Hei horoi ana i a mātou. Ana kai reira i kitea ai ngā kākahi nei i roto i ngā rua. Nō reira, āe, ka tika, i roto te kōhatu nei i te wai e tū ana, i te wā o Hinemoa. Ana haere mai ai tērā tupuna o mātou, tupuna kuia, ana ki runga nei noho ai. Tētehi mea anō, te ingoa o te, te pā, te pā tūwatawata a Tūhourangi, ko te Tihi Whakairo te ingoa o te pā i runga nei. Nō muri rawa mai, ana ka heke iho te iwi ka whakatū i te marae ana ki raro nei. Nā te mea kua heke haere hoki te wai. Ana māu tonu e titiro ana kua āhua tawhiti atu i te wāhi nei e noho nei tāua i te taha o te kōhatu nei. Ana, ā, ka whakatūngia e ō mātau na kūia koroua te marae ana, ā, ki konei tonu. Ā, nā ka heke mai i a Hinemoa rāua ko Tūtānekai, Ā, ka puta tā rāua tama ko Te Whatumairangi. Āe. Nā Te Whatumairangi ko Ariariterangi. Āe. Nā Ariariterangi, ana ko Te Roro o te Rangi. Ana, te iwi e noho ana i runga i tēnei marae i te wā nei, ana, ko rātou a Ngāti Te Roro o te Rangi. Ka rawe. Ā, mai i tērā tupuna Te Roro o te Rangi, ki tōku whakatupuranga nei, 10 ngā whakatupuranga, ana ka tae mai ki a mātou. Nā, ko mātou e noho ana i koneki, a Ngāti Te Roro o te Rangi. Ana te, te marae o, o Hinemoa. Ka hia te roa o te whakatūnga o ngā whare e tū nei a Tūtānekau kai rāua ko Hinemoa? Ā, kāre e tino roa. Engari i mua i te tūnga o wēnei whare nei, ngā whare i taua wā, i a mātou e, i mua atu pea i a mātou, he raupō ngā whare, he kaponga, wērā rākau, kāre e roa ka pirau ngā rākau rā, nā ka hangaia mai anō te, he whare anō. Engari, nō nāia tonu nei ka whakatūngia wēnei whare nei i ngā, ngā taputapu a te Pākehā, i roto i te tau 1940. Ana ka whakatūngia te tupuna whare nei a Tūtānekai. Engari i mua i te hangātanga o wēnei whare, ko te whare tuatahi, te tupuna whare tuatahi, ana ko Hinemoa te ingoa. Ko te whare whakairo tērā? Āe, ko te whare, ko te whare whakairo. I whea tērā e tū ana? Ana, e tū tonu ana i tēnei taha ana o Tūtāneka, i te whare e tū nei i waho nei. Hoi anō, ana ko te whare kai, te ingoa o te whare kai ko Hinemaru, ko tērā te whaea o Hinemoa. Nō te wā o mātauna koroua, kuia, Ā, ka tūrakina wērā whare, ana ka hangaia wēnei, ka tapaina a te whare whakairo ko Tūtānekai, ana me te whare kai ko Hinemoa. Nā rātou tērā. Ā. Kei te mōhio anō koe i te take i tīningia ai te āhua o te noho o ngā ingoa i runga i ngā whare nā? Āe, i mua hoki i te wā e ora ana o mātou na tūpuna, kūia koroua, i mau tonu tērā whakaaro i roto i a rātou, te āhua o te tangata nei a Tūtānekai, nē. Kāre rātou i pai mai i taua wā, ana, ki te wā o ōku na kuia koroua, tūpuna, kia tapaina te whare, ana, ki a Tūtānekai. Hoi anō ka mate atu rātou, ana, ka noho mai ko mātou na kuia koroua ake. Ā, ka āta whakaarongia e rātou, e, ka pai kē pea, ana, ā, me hangaia anō he whare, ana, ā, ka huri, ā, ā, ana, ka tapaina te ingoa ki a Tūtānekai mō te whare whakairo, ana, me te whare hou, ā, wharekai, ā, ki a Hinemoa. Nā te mea pea he ingoa rongonui wō wēnei tūpuna i runga i te motu. Nā Tamatekapua ko Kahumatamomoe, ko Tawakeheimoa, Uenuku mai Rarotonga, ko Rangitihi, ko Tūhourangi, ko Uenuku Kōpako. Ko Uenuku Kōpako, ko ia te tupuna e noho ana i Rotorua nei, ā, i te taenga mai o Rangiteaorere. Ko Rangiteaorere hei tuakana ki a Uenuku Kōpako. Ā, nā Rangiteaorere, ana ka hinga a Kawaarero, ana i runga i te motu rā, a Mokoia. Hoi anō, Nā ka noho a Uenuku Kōpako me wana tamariki, wana mokopuna, ana ki runga i te motu rā. Ka tīmata rātou ki te tapatapahi i te whenua, ana hai kāinga mō rātou. Ko Rangiteaorere, ā, i haere kē tērā tupuna o mātou ki waho, Ā, he tupuna pai hoki tērā ki te whawhai, ki te pakanga. Ā, haere atu ki roto i a Ngāi Te Rangi, Ngāti Ranginui ki reira pakanga ai. Ā, ka hoki anō hoki ki tērā o tana rahinga a Ngāti Awa, Tūhoe. Ana i a ia e ngaro ana, ana kua mutu kē te, Ā, kua noho kētia te motu rā e Uenuku Kōpako. Nā, ā, ka noho, ā, me wana tamariki, ā, katoa, e 13 pea wāna tamariki. Ana taua motu nei, ana i noho ia wana tamariki katoa. Hoi anō, ā, he koroua a Uenuku Kōpako nā Hinemoa rāua ko Tūtānekai. E toru ngā wāhine a Uenuku Kōpako, te wahine tuatahi ko Rangiwhakapiri, Te wahine tuarua ko Hinepito. Nā, he māhanga wēnei wāhine. Ana i heke mai rāua i a Tūhoromatakākā. Ā, te wahine tuatoru, ā, nō Waikato, nō Ngāti Maru, ana ko Tāoi Te Kura. Āe. Nā, ki tana wahine tuatahi, a Rangiwhakapiri, ana ka puta ko, ko Whakaue, ana ko Ngāti Whakaue tērā. Te wahine e, tuatoru, a, taihoa, a, nā Whakaue, a, i moe nei a Rangiuru, ana ka puta ko Tūtānekai. Nā, ki te wahine tuatoru, ko tāua i te kura, ka puta ko Hinemaru. Ka moe nei a Hinemaru i a Umukaria, ana ka puta ko Hinemoa. Ana ka kite mai koutou, ana he tungāne tonu, he tuahine, a Hinemoa rāua ko Tūtānekai. Ā, nā, ka tū te marae ki runga, ā, i Mokoia rā. Ā, ka tū he whare, ana, ko Uenuku Kōpako te ingoa o te whare. Ā, nō muri mai nei, i te tau, ā, ā, i te tīmatanga o tēnei rautau, ā, 1900, ana ka, ka nuku mai te iwi a Ngāti Uenuku Kōpako ana ki te tū whenua nei. Ā, ka hangaia e rātou, ana, tō rātou marae, ana ki koneki. Tēnei whenua nei, E kīia nei ko ko Ruamata te ingoa o tēnei whenua. Ana ko te tupuna whare e tū nei i tapaina ana ki te tupuna nei ki a Uenuku Kōpako. Nō whea mai te ingoa nei a Ruamata? Um, ngā kōrero a ōku na kuia koroua ki a au. Uh, Tēnei ingoa nei nā a Ruamata, ā, i heke mai nō ngā pakanga o ngā tūpuna. Ā, kāre pea ngā tūpuna i te ūnga mai o Te Arawa ki Maketū, ā, ka haere mai rā wētehi o ngā tūpuna ki koneki noho ai. Ā, ana nō tō rātou na wā, ā, rātou pakanga ai ki a rātou, ana he rua e tū ana, ana i runga i te, I te hiwi nei. te hiwi nei, te urupā. Ā, he rua. Ā, hoi anō ka pakanga ngā Māori nei ki a rātou, ā, nā te iwi ka hinga, ā, Ā, ka mau hereheretia rātou, ana ngā mea kua mate i roto i wā rātou na whawhai, ā, me ngā mea e ora tonu ana. Ana ka whiua katoatia rātou katoa ki roto i te rua nei. E, e hia kē te hōhonu. Kāre e kitea, ā, He ana tonu. Ā, āe, he hōhonu rawa nō te rua nei. Ana, rātou katoa ka porowhiua ki roto i te rua nei. Ana, kai roto i te urupā nei, te uru, te rua nei, engari kua, kua kore rā ināianei, kua tanumia. Ana, i reira ngā tūpuna katoa nei e takoto ana. Ana, koinei te ingoa nei, Te Rua Mata. Te rua, ana, te mata nei nā, ana, ko te tinana rā o te tangata tērā. Nā te mea, te nuinga o ngā tāngata i porowhiua ki roto i te rua nei, kāre e tino pakeke ana. E mata tonu ana ngā tinana, nē. E kī ana hoki te kōrero, kia huri rā anō ngā turi ki muri i ngā taringa, ana, Ā, kua kaumātuatia te tangata. Ko te ingoa o te pā nei ko Te Weriweri. He aha i tapa ia e koe ra te ingoa o te wahine? Te tupuna nāna i tapa taua ingoa mō tēnei pā, ana, ko, ko Ihenga. Nōna i haere mai ki koneki mā runga i tana waka, ana kai raro tonu i roto i te moana nei, kī tonu i te, te rimurimu. Ana, e āhua uaua tonu te tere o ngā waka i runga i te rimurimu. Ana, tētehi anō pea, ngā rimurimu nei nā, ka takoto ana i runga i te oneone, ka maroke ana, tino kino nei te haunga. Ana, koinā pea i tapaina i te ingoa o tēnei pā ko Weriweri. Ina, ko wai i konei e noho ana? Ngā kōrero, nā Uenuku Kōpako i hanga te pā ki koneki. Ana ka tukuna mai, ana ki tana tama ki a Whakaue. Ana ko Whakaue te tupuna i noho tonu ki tēnei, ki tēnei pā, ā, haere atu ki Mokoia, ā, ki reira hoki noho ai, Ana me wana tamariki, a Tawakeheimoa, Ngārara Nui, Tūteaiti, ana me Tūtānekai. Ā, ā, koinei tonu te pā, ā, i noho ai rātou. Hoi anō, ka noho ki konei mō tētehi wā, ana ka haere ki Mokoia ka hoki mai anō. Pērā tā, tā rātou noho. Kōpiko atu, kōpiko mai. Āe. E, kai konei, kai tēhea wāhi o te pā nei a Tūtānekai e takoto ana i tēnei rā? Ā, āe, kai konei tonu. Ana, ā, kai tērā, ā, wāhi rarā i te urupā, ā, kai reira te urupā ināianei. Ā, mai i taua wā, ā, ki tēnei wā, ā, ā, e takoto ana ngā uri. Ngā uri o Whakaue. Ana, ngā uri anō hoki o Ngārara Nui me Tūteaiti, ngā tama a Whakaue. Kai reira katoa rātou e takoto mai ana. Hoi anō tētehi wā i haere pēnei mai a Tūtānekai rāua ko Hinemoa, Ā, ka pāngia a Tūtānekai e te mate, ā, kua kaumātua hoki i tēnei wā, ā, ana ka mate. Ana kai konei rā e takoto ana. Ana i te matenga o Tūtānekai, kāre i roa, ana ka hoki atu a Hinemoa ki tana iwi ki a Tūhourangi, Ki Motutawa noho ai. Nā, i te matenga mai a Tūtānekai ki Weriweri, ka hoki mai a Hinemoa ki roto i tōna iwi e noho ana i Motutawa nei. Nā, ka noho mai te kuia i konei, ka mate mai i konei, ka tanumia ki konei. Nā, kua tae rā ki te wā whakamutunga i ngā kōrero e pā ana ki a Tūtānekai rāua ko Hinemoa. Nō reira me mutu pēnei ahau, nā Tūhourangi. ko Taketake Hikuroa. Nā Taketake Hikuroa, ko Tūteamutu, nāna ko Umukaria, nā Umukaria ko Hinemoa. Nō reira, aku tūpuna, moe mai kōrua i te moenga roa. Moe mai kōrua i roto i a Te Arawa whānui ki te pō, moe mai, moe mai. Homai tō kiri Kia rongo atu Tō kiri kia rongo